Tutorial cara upgrade RAM laptop ThinkPad X230. Sebelumnya kita siapkan alat-alatnya dan juga RAM-nya terlebih dahulu. Pertama kita siapkan powerbank plus RAM 2 ping 4 GB, 2 ping kita mau up jadi 8 GB. Baik, sebelum kita up kita cari tahu tempat RAM-nya dulu. Di sini ada ikon RAM-nya. Ini ini sebelah sini, ini buat buka penutup RAM 1 2. Mari kita lepas penutupnya. RAM-nya mari kita lepas RAM. Lepasnya ini ditekan ke pinggir, ini otomatis angkat guys. RAM 2 GB DDR3. Ini 4 GB DDR3. Kita dulu cara masangnya cukup ditekan bawah, masuk, dia otomatis terkancing atau terkunci ya guys. Kita pasang yang sebelahnya juga guys, jadi 8 GB guys. Caranya juga sama cara memasangnya guys. Ya otomatis juga terkunci. Kita juga jangan lupa tutup masangnya, jangan tutup guys. Kencangkan buat skrupnya biar enggak lepas. Dan selesai, mari kita coba nyalakan ya guys, apakah berhasil. Mari kita nyalakan guys. Ya nyala bro. Kita tinggal cek di sistem apakah masuk 8 GB atau enggak guys. ThinkPad X230 ya guys, Lenovo ThinkPad.
operasi sistem, kita tekan tombol start sama R bersamaan. Kita ketikkan tunggu. Nah, sudah muncul guys. Dan memori RAM-nya kebaca guys. Totalnya 8 GB guys. Deteksi display. Close. Begitulah tutorial upgrade RAM di Lenovo ThinkPad X230. Terima kasih.